Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Insyaallah mulai pertemuan ini kita mulai pembacaan kitab Al-Mulakhasu fi syarhi kitab Tauhidi. Ini adalah penjelasan kitab Tauhid yang ditulis oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab, yang diberi penjelasan oleh Syekh Saleh bin Fauzan bin Abdillah Al-Fauzan hafizahullahu ta'ala. Kitab yang akan kita gunakan adalah cetakan dari Darul Asimah Linasri wa Tauzi. Ini penerbit yang berada di Kerajaan Arab Saudi ya. Kita akan mulai baca dari Muqaddimah Syekh Fauzan, Syekh Saleh Al-Fauzan hafizahullah ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Muqaddimatu. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'du. Segala puji hanya milik Allah semata, dan salawat serta salam semoga tercurah kepada yang tidak ada nabi setelahnya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ba'du, dan setelah itu. Fahadha syarhun mujazun ala kitab Tauhidi li Syekhul Islami Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu. Ini adalah syarah penjelasan yang ringkas terhadap kitab Tauhid yang disusun oleh Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Semoga Allah merahmati beliau. Katabtuhu ala tariqatil madrasiyatil hadisati. Aku menulis penjelasan ini dengan metode pembelajaran hadisati, yakni metode penjelasan yang modern. Liyakuna akraba ila afhamil mubtadi'ina. Liyakuna, agar supaya, akraba, lebih dekat kepada pemahaman orang-orang yang pemula. Jadi pelajar pemula cocok untuk menggunakan syarah dari kitab Tauhid ini, yakni Al-Mulakhas fi syarhi kitab Tauhid. Jadi seperti itu dijadikan pengetahuan ya. Jadi kitab Tauhid ini ada banyak dari ulama yang memberikan penjelasan. Ada yang namanya syarah penjelasan kitab Tauhid yang ditulis oleh cicit Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab, yang ini berjudul Fathul Majid li syarhi kitab Tauhid. Ada juga yang ditulis oleh cucu beliau, Taisir Azizil Hamid fi syarhi kitab Tauhid. Dan juga banyak sekali penjelasan syarah-syarah yang ditulis oleh ulama-ulama pada masa kini, termasuk
Al-Mulakhas fi Syarhi Kitab Tauhid ini. Nah, ini termasuk dari penjelasan kitab Tauhid yang paling mudah untuk pemula. Walaupun mungkin bisa dikatakan tidak terlalu detail, kan tapi mencukupi bagi pemula yang ingin belajar akidah dan tauhid. Baik, barakallahu fikum. Dan kita lanjutkan perkataan Syekh Shalih Al-Fauzan, wa arjullaha an yanfa'a bihi. Aku memohon kepada Allah agar Allah memberikan manfaat dengan kitab ini. Wa yakuna ishaman fi nasril ilmi wa tashihil aqidati. Dan agar tulisanku ini ishaman, bukti peran sertaku di dalam menyebarkan ilmu dan juga memperbaiki akidah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Dan semoga Allah memberikan sholawat serta salam keselamatan kepada Nabi kita Muhammad dan juga kepada keluarga serta kepada sahabatnya. Penulis Shalih Ibnu Fauzan Ibni Abdillah Al-Fauzan. Kemudian di halaman ke-7, nubtatun mujazatun an hayatil muallifi. Ini adalah profil singkat dari kehidupan penyusun kitab tauhid. Yang pertama adalah nasabuhu, nasab beliau. Beliau adalah Syekh Muhammad Ibnu Abdul Wahab Ibnu Sulaiman Ibn Ali, ya. Beliau berasal dari Alu Musrif, dari kabilah Bani Tamim al-Masyhurah yang terkenal. Dan beliau juga imam dakwah salafiyah di Najd dan di sekitarnya. Kemudian nash'atuhu wa ilmuhu, ya, perkembangan hidup beliau dan juga perkembangan keilmiahan beliau. Wulida fi baldatil Uyainati. Beliau dilahirkan di daerah Uyainah yang dekat dengan kota Riyadh, ya, dekat dengan kota Riyadh. Beliau lahir pada tahun 1115 Hijriah. Kemudian beliau wa hafizal Qur'an al-Karima. Beliau menghafal Al-Qur'anul Karim ketika beliau masih kecil. Kemudian wa tatalamadza an walidihi. Beliau juga belajar kepada ayah beliau yang seorang qadhi Uyainah pada zamannya. Siapa ayah beliau? Ayah beliau bernama Abdul Wahab bin Sulaiman bin Ali. Kemudian beliau juga belajar kepada guru yang lainnya dari ulama-ulama Najd yang terkemuka. Dan juga beliau belajar ke Madinah, ke Al-Ahsa, kemudian ke Basrah. Fa'adraka ilman ghaziran wa ahallahu lil qiyami bidakwatihil mubarakati. Beliau mendapatkan ilmu yang sangat berlimpah. Kemudian yang menyebabkan beliau merasa memiliki tanggung jawab untuk berdakwah. Dan fi waqtin
intasharat fihi al-bid'u wal khurafatu. Pada zaman beliau ini tersebar kebid'ahan dan khurafat. Wa tabarruku bil kubur wal asyar wal ahjar. Kemudian juga tersebar praktek tabaruk, ya, tabaruk yang tidak disyariatkan. Jadi yakni berupa tabaruk kepada kuburan, bertabaruk kepada pohon-pohon, bertabaruk kepada batu-batu. Faqoma rahimahullahu bida'wati ila tasihil aqidati wa ikhlasil ibadati lillahi wahdahu. Dan beliau berdiri, ya, menegakkan dakwah untuk memurnikan akidah dan juga mengikhlaskan Allah, mengikhlaskan ibadah hanya kepada Allah semata. Di sini ya. Wa alafa iddata kutubin min ashhariha hadal kitab. Dan di antara upaya beliau selain berdakwah dengan berceramah, memperingatkan manusia, memperingatkan umat agar kembali kepada akidah yang benar, beliau juga menulis banyak kitab, iddata kutubin. Yang paling populer dari tulisan beliau adalah kitab ini, yakni Kitabut Tauhid. Faqad laqiya qabulan aziman ladal ulama'i wal muta'allimina. Yang kitab ini mendapatkan penerimaan dari para ulama dan juga para pembelajar ilmu. Wa'tanu bihi dirasatan wa syarhan. Dan juga para ulama, para penuntut ilmu, para pembelajar, mereka semua menaruh perhatian terhadap kitab ini, baik secara dirasatan mempelajarinya maupun menjelaskan kandungan-kandungan di dalam kitab ini. Fahuwa kitabun badi'ul wat'i adimul faidati. Kitab ini badi'ul wat'i, sungguh pembahasan yang sangat bagus, adimul faidati, memiliki faidah-faidah yang sangat agung. Nafa'allahu bihi khalqan katsiran. Yang dengannya, ya, Allah memberikan manfaat kepada banyak manusia. Waqad baqiya asy-syaikhu tilata hayatihi mualliman. Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab ini sepanjang hidupnya beliau sebagai muallim, pengajar, pendidik, wada'iyan ilallahi ta'ala, sebagai dai yang menyeru kepada jalan Allah Subhanahu wa ta'ala, amiran bil ma'rufi wa nahiyan anil munkari, ila an tuwaffi fi dir'iyati qaruba madinati Riyadi. Ya, beliau sebagai orang yang menyeru, memerintahkan kepada yang ma'ruf, melarang kepada yang mungkar, sampai beliau wafat di daerah Dir'iyah dekat dengan kota Riyadh di tahun 1206 Hijriah. Jadi kalau kita hitung umur beliau sekitar 99 ya, 99. Waqad takharraja ala yadihi adadun kabirun minal ulama'i. Dan beliau juga melahirkan, ya, dari tangan beliau melahirkan adadun kabirun, banyak sekali dari ulama-ulama dan juga imam-imam dakwah. Ajazallahu lahul ajra was sawaba wa ja'alal jannata
maswahu. Semoga Allah memberikan balasan kepada beliau dengan balasan yang besar dan juga balasan pahala, serta menjadikan tempat kembali beliau ini adalah surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Insyaallah pada pertemuan berikutnya kita akan membaca dari bab yang pertama, Kitabu Tauhid. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.